بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. الحمد لله, имам Тирмизидин الشمائل المحمدية, яни Мугьаммад пайгъамбардикай, صلى الله عليه وسلم, ктаб кӀелун давамзава чна. 14 лагьай гьадисдив агакьнавай, лугьузва Саиб ибн Язид лугьудай сагьабиди, Аллагь рази хьурай, вичин халади вич пайгъамбардин патав тухвана, عليه الصلاة والسلام, икӀ лагьана: Я Расулаллагь, и зи вахан гада начагъзава, азарлу я. Ва пайгъамбардини, عليه الصلاة والسلام, адан кьилелай капаш эвягъна ва берекат дуьа авуна. Ва дастамаз къачурла, а дастамаздин яд вичи хъвана, ва пайгъамбардин кьулухъ акъвазнавай лагьана вичиз пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, кьве къуьнин арадай хатам акуна пайгъамбардин далудаллай, яни печать акуна. Гьажала къушран кака кьванавай. Ва лугьузва Жабир бин Самура лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, кьве лопаткадин арада далуда, яни кьве къуьнин арадай, хкатай як хьтин, яру хьтин, лифрин кака кьванавай хатам, печать акуна лугьуда вичиз. Ва лугьузва Румайса лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин кьулухъ галай лагьана акьван вич мукьув гвай, гьадан далудаллай печатьдиз темен гуз кӀан хьанайтӀа, завай гуз жедай лагьана. Гьа чӀавуз вичиз ван атана Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم асгьабриз икӀ лугьузвай лагьана: Сад ибн Муаз дуьньядилай фей югъ тир. اهتز له عرش الرحمن. Рагьмандин арш зурзунва лагьана, Сад дуьньядилай фена лугьуз, رضي الله عنه. Сад чӀехи сагьабрикай тир, Угьуд гъазаватда хьелена акьуна ва са варз иви акъваз тавуна, ахпа са вацралай алай дуьньядилай фена, шегьид хьайи тир, رضي الله عنه. Ва лугьузва Абу Зайд лугьудай сагьабиди, вичиз Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم икӀ лагьаналда: يا أبا زيد، ادن مني فامسح ظهري. Мукьув гад зав, зи далу чухух. Вичини далу чухвайла, гъил далудаллай печатьдал аватна лагьана, хатамдал аватна лагьана. Ва адавай хабар кьуна ма, хатам вуч тир лагьана хьи, кӀватӀ хьанвай чуьлуь, яни хкатнавай якӀун винел алай хьтин чӀарар тир лагьана. Ва лугьузва Салман аль-Фариси лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, Мединадиз хтайла, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام Меккадай Мединадиз хтай вахтунда, гьам гьакъикъи пайгъамбар яни тушни, яни ихтибар, экзамен авун патал, гьадан патав садакьа гваз фейила, Пайгъамбарди кьабулнавач. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام садакьа незвай тушир. Гьадия, савкьват хьиз гайила хурмаяр тӀуьна. Недайла вич кьулухъай фена, адаз ван атанвай тир. Яни эхиримжи хатам Мугьаммад пайгъамбар хкведа, далудал ишара алайди я, печать, хатам алайди я. Ва кьулухъай фена вичиз килигиз кӀан хьана лагьана. И Пайгъамбардиз чир хьана хьи, им са инкай къекъвезва, са шей акваз кӀанзава адаз. Пайгъамбардини вичин алай пек агъузна, вичин далу къалурна лагьана. И хатам, печать акурла вичиз акьван хвеши хьана, шехьиз, далу кьуна вичи къужахда кьуна, далудиз теменар гуз, ахпа дин кьабулнавай тир сагьабиди, رضي الله عنه. Ва Салмана, رضي الله عنه, дин кьабул авурвал ва адан кьиляй-кьилди къиса, الحمد لله, ютубда эцигнава за. Ва Абу Саид аль-Худри лугьудай сагьабидивай, Аллагь адалай рази хьурай, хабар кьурла, Пайгъамбардин далудаллай пайгъамбарвилин лишан тир хатам, ада лагьана хьи, яни са кӀус хкатай якӀун тике хьиз чир жезвай лагьана. Ва гьакӀни 20 лагьай гьадис я, Абдуллагь ибн Саржиса лугьузва хьи, вич Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин кьулухъай гьадан далу акваз кӀан хьайила, Пайгъамбар гъавурда кьуна идаз вуч кӀанзаватӀа. Агъузна пек вичин далудаллай хатам къалурна лагьана вичиз. Къерехрал чӀулав хьтин нукьтаяр алай хатам тир. И хкатнавай як хьтин чуьлуь чӀарар алай. Вич виликай хтана, вичи Пайгъамбардиз икӀ лагьаналда: Аллагьди ви гунагьар вири гъил къачунва. Ва Пайгъамбарни икӀ лагьаналда: ви гунагьарни Аллагь Таалади гъил къачурай. Лугьузва Анас ибн Малик رضي الله عنه, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام кьилин чӀарар япарал кьван агакьзавай. Ва лугьузва муъминрин диде тир Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбардихъ галаз вичи عليه الصلاة والسلام санал жендек чуьхуьдайла, адан чӀарар япарилай къуьнерив агакьиз-агакь тийиз гьакьван яргъи тир. Ва Умму Гьани лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Мекке къахчун патал 10 000 асгьаби гваз Меккедиз атай чӀавуз ада кьилин чӀарар кьуд-пуд хранвай, яни чӀарар хранвай кьилин. Алимри лугьузва хьи, яни гьаб арабрин адет тир гьа чӀавуз, ама машгъул тир, ама дяведа авай, чӀарар машат тавун патал хранвай. Яни и гьадисда къалурзава хьи, яни адетрай фин дяведин вахтунда, ва гьакӀни Пайгъамбардал, عليه الصلاة والسلام, гьа девирдин адетриз килигна яргъи чӀарар гъилай, къуьнерив агакьиз, агакь тийиз. Амма чи девирда чна вучна кӀанзава, адетрай физва. Гьелбетда, чӀарар хурана, пут авуназ хьуй, амма бязи кафир, фасикьбуруз ухшар жезва ва чна акӀ ийидач. Вучиз лагьайтӀа, ахьтин шейэр ава хьи, Аллагьдин ва Расулди чаз эмир ганва. Гьа чӀавуз адетар акси яз хьайитӀани, чна Пайгъамбардинни Аллагь Тааладин эмир кьилиз акъудзава. Месела, чуруяр ахъайзава. Яни ви халкьди чуруяр твазватӀани. Ва гьакӀни исламда ахьтин шейэр ава хьи, адетар. Исламдиз, яни зид, исламдиз акси тушир шейэр чун адетрай физвайди я. Ва Пайгъамбардини, صلى الله عليه وسلم, чалма алукьун, чӀарар яргъи тан, амма арабрин адет тир ва гьабурун адетрай фенва. Чи адетар акӀ туш, чун чи адетрай физва. 24 лагьай гьадис лугьузва хьи, Абдуллагь бин Аббаса, Пайгъамбарди, صلى الله عليه وآله وسلم, чӀарар, яни ахъайдай тир, яргъи ахъайдай тир, ва амма мушрикри кьве патахъ вегьидай тир. Яни эрчӀи патахъ ва чапла патахъ чӀарар пайдай тир. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, ягьудриз ухшар ийидай, ахпа арабриз ухшар хъувунай эхирдай, яни чӀарар кьве патахъ вегьена. الله أعلم, Аллагьдиз хъсан чида, яни гьабур мушрикрилай, китаб агьли, ягьудар мукьвал тир ман Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, гьабурун адетрай фена, гьабур диндиз атун ниятдал, гьабурухъ галаз акахьун ниятдал авунвайни, الله أعلم, ахпа гьелбетда, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, вичи лагьанвайди я, ягьудриз ухшар жемир. Вуж гьабуруз ухшар хьайитӀа, гьам гьабурукай я лагьанва. Ва вични абуруз ухшар хьайи туш са амалдани. 25 лагьай гьадисдилай лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, кьилин чӀарар эвягь ийидай тир вичи, вич гьейз яз. Гьадисда къалурзава хьи, дишегьлидиз гьейз аватӀани, вичин касдиз къуллугъ авун, яни кӀвале хуьрекар, гьар са шей, яни идалай вилик гьикӀ вичин уьмуьр тухузватӀа, гьакӀ тухун, ина са машатвал авач. Яни ана къадагъа атанвайди тек са капӀ авун я. Ва гьакӀни, яни лап мукьва алакъаяр. Лугьузва Анас ибн Малика, رضي الله عنه, Аллагьдин Расулди, صلى الله عليه وآله وسلم, чуруяр эвягьдай тир ва кьилин чӀарариз акьван гъери ягьадай, на лугьуда, има гъери маса гузвай инсан я. Яни кьилин чӀарариз акьван гъери ягьадай, кьилел са пек эцигдай тир гьамиша, и кьилел алукьзавай чалма кьацӀун тавурай лугьуз. Ва риваятра атанва, Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, ксайла гьадан патав эвягьдай регъ, сивак ва дастамаз къачудай яд патав тазвай тир. Ва яргъал рекьериз, сеферриз фидайлани гьамиша сивак, эвягьдай регъ ва вилериз ядай алкогол. Амма чӀулав ранг я вилин ккӀамриз ягьазвай дарман хьиз, ва гуьзгуь ва гъери авай къаб. Ва гьакӀни ада вичи лугьудай: заз и дуьньядай куь итир пара кӀан хьанва, итир пара ядай тир. صلى الله عليه وآله وسلم. Вилериз ягьазвай ранг чӀулав. Амма виридалай хъсанди исмид я, исмид лугьудай чӀулав ранг я, итимрини ягьазвайди ва дишегьлийрини. Итимри, гьелбетда, чи адетда ам авач, чӀуру гъавурда акьада. Яни ксудайла гьа ккӀамриз ягьазвайди хьи, дарман хьуй лагьана. Ва экуьнай чуьхуьн хъувуна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа ам адетри кьабулзавач. Месела, исятда дуьньяда бязи уьлквеяр ава хьи, итимрини гьам ягьазва, дарман патал гьа, иер хьурай лагьана ваъ. Вун гьи уьлкведа аватӀа, яни адетрай фена кӀанда. Ва муъминрин диде тир Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва Расулуллагьди, صلى الله عليه وسلم, михьи кӀвалахар, яни михьивал ийидайла, гьар са кӀвалахдал эрчӀи патакай башламишиз пара кӀандай тир. Чуруяр, кьилин чӀарар эвягьдайлани эрчӀи патакай башламишдай тир, кӀвачин къапар алукӀдайлани эрчӀи кӀваче эвела твадай тир. 28 лагьай гьадисда Абдуллагь ибн Мугъаффалди, сагьабади, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва хьи, Пайгъамбарди, صلى الله عليه وآله وسلم, чӀарар эвягьун къадагъа авунва гьар юкъуз. Югъ гадариз ая лугьузва. Яни мана гьадисдин: гьар юкъуз вахт, яни гьадал сарф ийимир, гьадакай ваз пеше жемир лагьай чӀал я. Ва гьакӀни муькуь алатай гьадисра вуч лугьузва, яни чӀарар чкӀана, эдебсуздаказ экъуьмир, михьиз, культурно. Амма гьадакайни гьар вахт, яни мус килигайтӀани чӀарар эвягьиз гьадал машгъул жемир. Са бязибур вичин машиндал кьару хьана, гьа йикъан са пай гьа машиндал акъудда, пекерал акъудда ва гьакӀа икӀ жемир, вахт акъудмир лагьай чӀал я. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, чаз гьар са шей чирзавай Мугьаммад пайгъамбар ракъурнавай, عليه الصلاة والسلام. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, чун гьадан умметдикай авур, صلى الله عليه وآله وسلم. 30 лагьай гьадис. Къатадади лугьузва, вичи Анас ибн Маликаз суал ганвалда, رضي الله عنه, Пайгъамбарди, صلى الله عليه وآله وسلم, чӀарар рангуна тунан лагьайла, сагьабиди икӀ лагьана, чӀарар рангуна твадай кьван ада чӀарар рехи хьайи туш лагьана. Тек са вилинни япарин арада са кӀус рехивал авай тир. Амма Абу Бакр Сиддикьа, رضي الله عنه, ва гьиннада, яни хине, гьиннада ва кетамда твадай тир лагьана. Яни рангуна твадай тир. Яни хине ягьайла лап яру жезва, ва кетамни ягьайла ада са кӀус чӀулав хьиз, ярувал галай хьиз, гьахьтин рангуна твадай тир. Яни Анас ибн Малик, رضي الله عنه, رسول الله صلى الله عليه وآله وسلمди туна вичиз акуна чизвачтӀани, ам лугьузва хьи, Расулуллагьдин дуст Абу Бакр Сиддикь алим, и умметдин виридалайни хийирлу инсан, ва Абу Бакр Сиддикьа твадай тир, رضي الله عنهما. Ва лугьузва Анас ибн Малика, رضي الله عنه, Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, чӀарара завай са 14 кьван гьисаб хьана лугьузва рехи чӀарар, пара авачир. Жабир бин Самура лугьудай сагьабидивай хабар кьурла, Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلامдин чӀарар рехи хьанани лагьайла, ваъ лагьана. Гъерида турла аквадачир лагьана, гъерида авачирла са тӀимил аквадай тир. Абдуллагь бин Аббаса, رضي الله عنه, лугьузва, Абу Бакр Сиддикьа Пайгъамбардивай хабар кьунал: يا رسول الله, قد شبت, вун рехи хьана хьи. Пайгъамбар, صلى الله عليه وآله وسلمди лагьана: شيبتني هود والواقعة والمرسلات وعم يتساءلون وإذا الشمس كورت. Зун рехи авунвайди Къуръанда авай Гьуд сура, Аль-Вакъиа, Мурсалат ва Амма ва Таквир сура я. Ахпа гьи аят тир лагьайла, икӀ лагьана: فاستقم كما أمرت. Има Гьуд сурада авай аят я. Мана, ваз гьикӀ эмир ганватӀа, гьа гьакӀа дуьм-дуьз, яни диндай авач, Аллагь Тааладиз муьтӀуьгъ хьухь, дуьм-дуьз акъваз. Яни и Къуръандин аятар кӀелдайла Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, Аллагьдикай виридалай кичӀезвай инсан я. Ва вичи амал ийизватӀани, ятӀани кичӀезва хьи, Аллагь Таалади вичиз азаб гуз, дуьз рекьяй физвач лагьана, там Аллагь Тааладиз муьтӀуьгъ белки хьанвач лагьана. Гьа ихьтин суал Абу Жугьайфа лугьудай сагьабидини лагьайди я: يا رسول الله، نراك قد شبت, чаз аквазва вун рехи хьанва хьи. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, икӀ лагьана: قد شيبتني هود وأخواتها. Гьудни ва адан муькуь вахари, яни муькуь сурайри зун рехи авунвайди лагьана, صلى الله عليه وآله وسلم. Муькуь сагьабади лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلامдин патав фей чӀавуз, адал къацу пекер алай лагьана ва чӀараризни рехивал ягьанвай, ва рехивални адан яру тир лагьана, яни яру хьтин рангуни тунвай. Баширан юлдаш тир Лейла лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва, Пайгъамбар, صلى الله عليه وآله وسلم, кӀваляй акъатдайла вичиз акуна, жендек чуьхвена кьил кьеженваз, чӀарар зурзурарна яд хкудзавай ва адан кьиле хинедин леке аваз акунай. Лейладин тӀвар Жагьзама тир. Жагьзама. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, ганвай тӀвар я адаз Лейла, رضي الله عنها. Аллагь рази хьуй абурулай. Ва гьакӀани Анас ибн Маликав Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, кьилин чӀарар гвай тир, хинеда тунвай. Яни Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلامдиз рехи чӀарар тӀимил аватӀани, гьабур хине ягъанва. Яни гьадисра къалурзава хьи, хине ягъазвай шей я. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисриз фикир це. 42 лагьай гьадис я. Абдуллагь ибн Аббаса лугьузва, Пайгъамбарди, صلى الله عليه وآله وسلم, лагьанва: اكتحلوا بالإثمد, яни исмид лугьудай суьрмадал вилин кӀамариз ягъ, ада вилерин, яни вилериз акун хъсан ийизва ва гьакӀани кӀамар, чӀарар къилин ийизва, артухарзава. Исмид лугьуз машгьур къван я, гьам регъвена, руг хьиз авуна, вилин кӀамариз ягъазвайди я. И вилериз ранг ягъани итимрин месэла, за куьне лагьанай, амма адет аваз хьайитӀа, халкьди итимрин ягъазваз хьайитӀа, дарман патал. Ягъана къекъвейтӀа машат авач. Амма эгер халкь гъавурда акьазвач, итимри ягъадай шей туш кьван, ва яки пис гъавурда акьазва, гьакӀ хьайила няник ягъана экуьник чуьхуьн хъийизва. Ва 43 лагьай гьадис я, Жабир бин Абдуллагь лугьудай сагьабади лугьузва, Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم икӀ лагьанва: عليكم بالإثمد عند النوم فإنه يجلو البصر وينبت الشعر. Килиг, исмид ягь гьар ксудайла, ада вилерин ишигъ акун хъсан ийизва ва гьакӀани, яни вилерин чӀарар, яни ккӀамар къелин ийизва, чӀар акъудзава. Ва Абдуллагь бин Аббас лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم лагьанва: إن خير أكحالكم الإسمد يجلو البصر وينبت الشعر. Виридалай хъсан суьрма исмид я. Ада вилерин акун хъсанвал ийизва ва чӀарар акъудзава, артухарзава. Гьа гьихьтин гьадисни Абдуллагь ибн Умара лугьузва, رضي الله عنه. 46 лагьай гьадис, Умму Салама, Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلمдин юлдаш, муъминрин диде, лугьузва хьи, Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام виридалай пара кӀандай пек рубашка тир, къамис. Асма лугьудай сагьабиди лугьузва, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلامдин къамисдин, рубашкадин хилер, яни яргъи тушир, кистинал кьван тир. Ва лугьузва са сагьабиди, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام чеб гьадан патав фей чӀавуз, присяга гуз, адалай рубашкадин камар ахъа тир лагьана. Ва вичи далудик гъил кутуна, адан хатам, печать алай чкадиз тамашна лагьана. Алимри лугьузва, яни алай пекерин камар ахъайин сунна туш, Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام вичиз гьакӀ кӀан хьанва. Яни ам сунна я лагьана ахъайдай шей туш, вун ви адетда авач. Ва я ки жуван гьаятда, жуван кӀвалин къене ваз кӀандайвал. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди гьадисда лагьанвай тир, муъминдин изар, яни агъа кьатӀ пекер гьинал кьван жезва, метенни къадамдин юкьвал кьван, яни кӀвачин цӀман юкьвал кьван, яни метелай агъуз, са чӀиб метелай агъуз, гьанал кьван. Гьадалайни агъуз жезва, яни кӀвачин кӀегьебдинни, кӀегьебдилай виниз са чӀиб, ва гьадалай агъуз кӀегьебдал кьван я. Анлай агъуз ихтияр авай туш, къети къадагъа я итимриз, гьарам я. Амма папари чиляй агъуз фейитӀани гьакьван хъсан я. Ва гьакӀани къведа, إن شاء الله, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام чалма алукӀдай тир. ЧӀулавди алукӀай вахтни хьанва, лацу алукӀай вахтни хьанва. Чалма алукӀна, а хкатзавай тум вилик вегьей вахтни жедай, и къвалакай, ипун кӀанивай агъуз. Ахпа кьулухъ вегьей вахтни жедай, кьве къуьнин арада жедай. Чалмадин амукьай хел тум ма, парчадин. Ва тӀесек кӀаникай кутадай тир, ахьтин вахтар жедай, чалма алачиз тӀесекни жедай. Ахьтин вахт жедай, тӀесек алаз чалмани, яни парчани уьруьшдай кьилел. Амма арабрин адет я ва адетрай фидай тир. Ва гьакӀани а чими чкайра, гьелбетда, кьил чарчун тавун патал чалма алукӀзавайди я. صلى الله عليه وسلم. Чунни чи адетрай физвайди я. Гьелбетда, итимрин кьилел пармак хьун хъсан я. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда лугьузва сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, Нажашиди, яни Эфиопиядин пачагьди, Пайгъамбардиз صلى الله عليه وسلم савкьват яз хуф ракъурнавай. Хуф лагьайла, кӀвачин къапар я, хамункай авунвай, кожаный. КӀвачин кӀегьебар, кӀаламарни галаз кьазвай. Кожаный, я носкияр хьтин, ва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гьабур алукӀна, яни чуьхвей кӀвачер дастамаздилай алукӀна, ахпа къведай сефер дастамаз къачуз кӀан хьайила, масгь авунай. Дастамаз къачудайла, кӀвачерал атайла, чуьхвенач, масгь авунай. Ва гьакӀани Дихья лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام савкьват яз хуф гайила, ада абур алукӀнай. Ва гьакӀани жубба ганвай, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام абур алукӀнай. Стхаяр, пекерин рангинин месэла, папари, дишегьлийри, яни чеб кьилди хкатна яргъалай акун тийидай лап экуь рангар галачиз, гьа адетда авайвал, чирни тежедайвал, рангар алукӀзавайди. Ва гьакӀани итимрини. Тек са къадагъа атанвай хъипи рангар я ихьтин, абурукай яргъал жезва, занфарандин ранг я. Садни халис яру рангиникай яргъал хьайитӀа хъсан я. ЦӀарар, нукьтаяр ва маса рангар акахьнаваз хьайитӀа машат авач. Ва гьакӀани са къети къадагъа я квез чизва, итимри шалвар кӀвачин кӀалам, кӀегьебрилай агъуз авудин гьарам я. Ва гьикьван авудайтӀа гьакьван жегьеннемдин цӀай жеда лагьанвайди. Аллагь Таала ихьтин инсандиз килиг хъийидач лагьанвайди, изар гьанлай агъуз авунвайди. Ва гьакӀни дар спортивныйяр, дар жинсер итимри алукӀун къадагъа атанвайди. Алимри лугьузвайди, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام алукӀнавай рубашка, къамис я, жубба я, бурда я, абур вири агъуз айибар кӀевзавайди итимрин. ГьакӀ хьана кӀанзавайди. Идалай вилик жи бубайри гьакӀ алукӀзавай тир. Айибар кӀевдай, метерал кьван, метерив агакьиз, агакь тийиз. Яни гьикьван яргъи хьайитӀа, гьахьтин адет кутуназ хьуй хъсан я. Бязи уьлквейра чпин халкьдин адетда авай пекер авайди. Европадин адетдай фена жедач, стхаяр. Жезмай кьван агъуз, гьич тахьай авратар кьадайвал, яргъиз алукӀна кӀанда итимри. Папари чна лагьанай, гьикьван яргъи хьайитӀа, гьакьван хъсан я, чиляй агъуз фидайвал, чилик алукӀдайвал, гьакьван, яни кӀвачин кӀаламрал кьван гьадалай агъузни хьайила хъсан я. Ва ютубда, الحمد لله, яни дишегьлийрин пекерикай кьилди раханвай гегьенш тарс авазва, الحمد لله. 60 лагьай гьадис, лугьузва Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلمди пасанашкаяр алукӀдай тир, виликай кьве чӀил авай. Ва гьакӀни гьадисда атанва, лугьузва сагьабади вичиз акуна, Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم пасанашкаяр алаз капӀ авунай. Яни гьадис субут я хьи, кӀвачин къапар алаз капӀ жезва. Ва гьадисда лагьанва, шейтӀан хьиз са кӀвачин къаб алукӀмир. Я кьведни алукӀ ая, я кьведни хту. Ва лугьузва гьадисда, алукӀдайла эрчӀи кӀвачел алукӀзава, хтадайла чапла кӀвачелди эвел хтазва. Гьа гьам сунна я ва шейтӀандиз акси я. Ва лугьузва Аишади, Аллагь рази хьуй гьадалайни адан бубадилай, Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم михьи шейэрал, михьивал ийидайла, кьилин чӀарар эвягьдайла, кӀвачин къапар алукӀдайла, гьар са михьи кӀвалахрал эрчӀи патакай башламишиз пара кӀандай тир. Ва муъминни гьакӀ хьана кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم Аллагь Тааладиз вуч пара кӀанзаватӀа, гьам, гьадазни гьам пара кӀанзавайди. Ва лугьузва сагьабийри, Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم гуьмуьшдин тупӀал кутадай тир тупӀук ва тупӀун къашинал, яни кӀуфал накъш авуна, محمد رسول الله кхьенвай. Яни Мугьаммад Аллагьдин расул я лагьай чӀал я. Алимри лугьузва хьи, яни Аллагь тӀвар ва яки بسم الله، لا إله إلا الله، عبد الله، حسبي الله، العزة لله, ихьтин гафар кхьиз жеда. Ва Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم а тупӀал гьамиша кутунвай туш, адаз лагьайла, Персиядин чӀехиди Кисра ва Румдин чӀехиди Къайсар ва гьакӀни Эфиопиядин чӀехиди Нажаши, абуруз чар кхьейла, печать алачиз хьайитӀа, чар кӀелзавач, кьабулзавач лагьайла, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام тупӀал дуьзариз гана, ва ам, яни, Гьабашистандай гъанвай, гуьмуьшдикай тир, ва гьадан винел محمد رسول الله. Яни чар кхьена, гьадаз печать ягъун патал накъш акъуднавай тир, гьам илисна, чир жедайвал и чар нин патай атанва, ва жи чӀалал ма, яни къул чӀугвазва ва яки печать ягъазва. Ва идалай кьулухъ 75 лагьай гьадис я, ам зайиф гьадис я. Лугьузва хьи, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام кӀвачин рекьиз, яни жи чӀалал туалетдиз фидайла, тупӀал хкудна эцигна фидай тир. И гьадис мункар гьадис я, яни сагьигь гьадис туш. Гьелбетда, Къуръандин аятар ва яки Аллагь тӀвар алай, амма аваз туалетдиз фин хъсан туш. ГьакӀ хьайила итимриз гуьмуьшдин тупӀал кутаз кӀан хьайитӀа, Аллагь тӀвар алачирди хьайитӀа хъсан я, кӀвачин рекьиз фидайла архайин фидайвал. Ва риваятра атанва, Пайгъамбардин тупӀал, عليه الصلاة والسلام, Пайгъамбардилай кьулухъ Абу Бакр Сиддикьа кутунай, ахпа Умара, ахпа Усмана. Ва Усманавайни, Аллагь рази хьуй абурулай виридалай, яд авай колодецдиз, къуюдиз аватна гьат къавур туш. Гьадал Мугьаммад Расулуллагь кхьенвай накъш алай тир. Ва и тупӀал гьин гъилик кутада лагьайтӀа, гьин гъилик кутуртӀани жезва. ЭрчӀи гъилик кутуртӀани, яни эрчӀи гъилин тупӀари кутуртӀани, чапла гъилик кутуртӀани, Пайгъамбардилай, عليه الصلاة والسلام, икӀани атанва, гьакӀани атанва. Ва кӀвачин рекьиз фейила, и чапла гъилик галаз хьайитӀа, машат жезва. ГьакӀ хьайила, эрчӀи гъилик кутуртӀа лапни хъсан я. Мисал яз, Али ибн Аби ТӀалиба лугьузва хьи, Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, эрчӀи гъилин тупӀари кутадай тир. Ва гьакӀани лугьузва хьи, Абдуллагь бин Жафара Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, эрчӀи гъилин тупӀук кутадай тир. Ва риваят ава, Гьасан ва Гьусейна чапла гъилик кутадай тир, Аллагь рази хьуй абурулай. Ва гьакӀани гьадис ава, Пайгъамбарди, صلى الله عليه وآله وسلم, къизилдин тупӀал кутуна ва асгьабийрин кутунай, ахпа Аллагьдин патай къизил итимриз гьарам лагьайла кьулухъ Пайгъамбарди гадарурла, асгьабийрини гадарурди. Къизилдин тупӀал папариз, дишегьлийриз гьалал я, итимриз къети къадагъа я ва гьарам я. Ва амма гимиш итимризни папаризни гьалал я, ва шёлкдин пекер дишегьлийриз гьалал я, итимриз гьарам я. Ва лугьузва Пайгъамбардин صلى الله عليه وآله وسلم къалинждин, мечдин гъиле кьазвай чкадин кӀуфал, къерехрал гуьмуьшдикай тир. Чан аламаз женнетдин шад хабар ганвай 10-дакай сад тир. Аз-Зубайр ибн Аввам лугьудай сагьабади лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم Угьуд гъазаватда кьве ракьун кьер кьалай, яни пекер я, яракьдикай хуьзвай ягьайла, броня лугьун ма. Гьабур алаз залан яз еке хахунал, къванцел акьахиз тежез хьайила, ТӀалгьа лугьудай сагьабади, Аллагь адалай рази хьурай, гьамани гьа 10-дакай сад я, чан аламаз шад хабар ганвай. КӀаник ацукьна, акъвазна, Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم гьада винел кӀвач эцигна, къванцин винел акьахна, хкаж хьана. Асгьабриз акурай лагьана, вучиз лагьайтӀа бязи асгьабриз фикирнава хьи, Пайгъамбар янавай хьиз, صلى الله عليه وسلم, ада вич акун къалуриз кӀан хьана хьи, инсанриз, сагьабийрин дух, гьевес хкажун патал хьи, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдал чан алама. Вучиз лагьайтӀа шейтӀанди чукӀурнавай тир гьана, Пайгъамбар кьенва лугьуз. И ТӀалгьади юкь агъузна Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم а къванцин винел хкаж жез, куьмек авурла икӀ лагьана: أوجب طلحة, яни женнет важиб хьана ТӀалгьадиз лагьана Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. Адавай а къванцин винел акьахиз жезвачир, я а кьве къат бронежилет алаз, залан я лугьуз тахьун мумкин, ва гьакӀни адал хирер алай, ам янавай. Ада чина иви авахьзавай Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام, къванцик янавай тир яргъалай. Ва гьакӀни гьадисда субут, далил ава хьи, Аллагьдал таваккул авуна, себебар кьун, яни исламда гьам къалурзава ва чаз чирзава. Себебар кьадай шей я. Себеб кьун тавуна за Аллагьдал таваккул ийизва лагьана жедач. Ва себеб кьуна ахпа Аллагьдал таваккул ая. Анас ибн Малика лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, муьжуьд лагьай йисуз гьижридал Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام Мекке къахчуз 10 агъзур асгьаби гваз атай вахтунда гьадан кьилел шлем алай тир. Яракьрикай хуьн патал алукьзавай шей я, ракьунди хьайитӀани ва маса пекинди хьайитӀани. Яни ибур вири къалурзава хьи, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام дяведа себебар кьазвай тир. 90 лагьай гьадисрив агакьнава, Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلمди чалма алукьдай тир. Чалма, яни кьилел алукьзавай, иришзавай пек я. Адан кьве къерехар эрчӀи патахъ ва чапла патахъни вегьидай тир. Ва гьакӀни а чалма кьилел иришайла кьулухъди амукьзавай хел кьве къуьнуьн арадиз кьулухъай авадардай тир. Ва лугьузва Абдуллагь ибн Аббаса رضي الله عنه, Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم эхиримжи хутӀба гудайлани кьилел чӀулав чалма алай тир. Алимри лугьузва, Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم кӀаникай тӀисек алукӀна винелай чалма алукӀдай тир, ва гьакӀни тӀисек алукӀдай вахтар жедай чалма алачиз, ва яки тӀисек галачиз чалма алукӀдай вахтарни жедай. Са сефер Аишади رضي الله عنها Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم дуьньядилай фейидалай кьулухъ вини кьат са къат пекер ва агъа кьат кӀевзавай са къат пек акъудна, векъи куьгьне ва ямахар алай пек тир. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьа гьибур алаз дуьньядилай фена лагьана. Яни гьадисди къалурзава хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم кесиб яз дуьньядилай фенва. Кесиб яз яшамиш хьанвайди я ва кесиб яз дуьньядилай фенвай صلى الله عليه وآله وسلم. Лугьузва сагьабиди, вич Мединадин куьчедай физвай, кьулухъай сада жуван изар хкаж ая лагьаналда. Изар лагьайла агъа кьат кӀевзавай пек лагьай чӀал я. Элкъвена тамашайтӀа, Пайгъамбар я صلى الله عليه وآله وسلم. Вичи икӀ лагьанал: يا رسول الله, им яргъи плащ хьтин пек я, بردة ملحاء. Пайгъамбарди икӀ лагьаналда вичиз عليه الصلاة والسلام: أما لك في أسوة, ваз залай чешне къачуз кӀанзавачни, зун пример кьаз кӀанзавачни? Зун тамашналда, килигайтӀа адан изар, яни агъа кьат Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام кӀевнавай пек, метелай агъуз са чӀиб гьакьван авай. Яни кӀегьебдинни ва метин арада авай лагьана. Гьузайфа ибн Яман лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва, Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم вичин кӀвач кьуна, метенни ва кӀвачин кӀалам, кӀегьебдин юкьвал кьван гьанал гъил эцигна лагьаналда вичи: ви изардин чка инаг я. Гьадалай агъуз кӀанзаватӀа, мад са чӀиб агъуз ая, гьадалай агъуз, яни кӀегьебдилай, кӀвачин кӀаламдилай агъуз ваз чка авай туш гьа, анлай агъуз ваз ихтияр авач гьа лагьаналда вичиз صلى الله عليه وسلم. Вучиз лагьайтӀа гьадисра атанвайди я, гьадалай агъуз хьун жегьеннемдин цӀуюз фида лагьанва. Аллагьди вичи саламатрай. Ва са риваятдани Аллагь Таала къияматдин юкъуз ахьтин инсандиз килиг хъийидач лагьанва. Яни шалвар, изар, къамис, вуч кӀантӀани адалай агъуз ийиз ихтияр авай туш итимриз, къети къадагъа я ва гьарам я. Исламдилай вилик арабриз адет авай тир, яни пул авай, девлетлу инсанри яргъи плащар хьтин чилик галукьиз, яни чилерай фидайвал алукӀдай тир. Амма такаббурвилин аламат ва лишан тир. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, такаббурвал аваз пекер, яни кӀвачин кӀаламрилай агъуз, чилерай амзавай инсан, адаз жегьеннемдин цӀай лагьана гьадисар ава. Алимри лугьузва, такаббурлувал аваз авуртӀа гзаф я. Авачиз авуртӀа мадни гьарам я, жегьеннемдин цӀайиз физва, Аллагьди вичи саламатрай. 100 лагьай гьадис, лугьузва Абу Гьурайради رضي الله عنه: ما رأيت شيئا أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم كأن الشمس تجري في وجهه. Расулуллагьдилай صلى الله عليه وسلم иер кас вичиз акур туш, налуда ам рагъ я, чина рагъ хьиз нур авай тир, صلى الله عليه وسلم. Фидайла акьван, яни къекъведайла акьван фад-фад фидай тир, чун гьадав калтугиз агакьардай тир, галатдай, ва Пайгъамбардини عليه الصلاة والسلام чаз гьич фикир гудачир. Яни кьулухъай нефесдал калтугиз агакьарзавай сагьабайриз фикир гудачир. Алимри лугьузва хьи, има Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام вичин хесет тир гьакӀа. Яни лагьай чӀал туш, чунни яни звере-зверез фад-фад фин, яни сунна я. Вахт эконом хьун патал ва яки гьар са кӀвалах фад хьун патал фад-фад фин хъсан я. Ва гьакӀни риваятра атанва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم фидайла дишегьлияр хьиз, яни гъвечӀи къадамрал ваъ, ири къадамрал, кӀвачни чиляй агъуз экъегьиз-экъегьиз ваъ, яни хкажиз-хкажиз фад-фад фидай тир, عليه الصلاة والسلام. Лугьузва сагьабиди, Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم Аллагь Тааладин лукӀ хьиз ацукьна акуна вичиз. Ам ацукьнавай къайда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام, яни кьулухъ пал чилел эцигна, кӀвачин ютурар, руфуни галукьарна, гъилерив метӀер кьуна. Ва гьакӀни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام кӀвачер кӀватӀна ацукьдай тир. МетӀер чилиз яна ацукьдай тир. Кьулухъ пал чилел эцигна, кӀвачер дуьм-дуьз акъвазарна, яни метӀер кьуна ацукьдай тир. Ва гьакӀни жумадин юкъуз къадагъа атанва. Ацукьмир лагьанва, яни кьулухъ пал чилел эцигна, кӀвачер дуьзарна, яни метӀер кьуна ацукьун. Вучиз лагьайтӀа ама ахварал фин тавурай лугьуз. Жумадин хутӀбада. Ва гьакӀни алимри лугьузвайди я, илим межлисрал акӀ ацукьмир, ахварал физва. Яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام, яни асант, регьят ацукьдай тир ва Аллагь Тааладин лукӀ хьиз ацукьдай, такаббурвал авай пачагь хьиз ваъ. Ва лугьудай вичи, за Аллагь Тааладин лукӀ хьиз ацукьзавайди я ва Аллагь Тааладин лукӀ хьиз незвайди я. Ва гьакӀни сагьабиди лугьузва, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام мискӀинда далу кӀвеникна агалтнавай кӀвач-кӀвачел вегьена. Имам Муслиман гьадисда къадагъа атанвайди я гьакӀ ацукьун. Алимри лугьузва хьи, яни кӀаникай пекер алачиз хьайитӀа, авратар винел акъатиз хьайитӀа, акваз хьайитӀа, гьа чӀавуз акӀ ацукьмир лагьанва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم, акӀ агалтмир, тахьайтӀа ихтияр авайди я, والله أعلم. 104 лагьай гьадис, лугьузва Жабир бин Самурадал сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام эрчӀи патахъ хъуьцуьгандал, юстухдал агалтна акуна вичиз, عليه الصلاة والسلام. Ва гьакӀни Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلمди са юкъуз сагьабайриз икӀ лагьана: ألا أحدثكم أو أخبركم بأكبر الكبائر؟ За квез виридалайни кабаир, виридалайни чӀехи гунагьрикай хабар гудани? Сагьабайри лагьана: بلى يا رسول الله. Эхь, я Расулаллагь. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام икӀ лагьана: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. Аллагь Тааладиз барабарбур гъун, шерик гъун, ширк гунагь ва диде-бубадиз муьтӀуьгъ тахьун, абуруз хъсанвал тавун. Гьа чӀавуз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم агалтна рахазвай тир. Ахпа ацукьна, яни хкаж хьана икӀ лагьана: وشهادة الزور أو قول الزور, яни ва таб гаф, таб гаф, тапаррал шагьидвал авун. Акьван а гаф ада текрарна, сагьабиди лугьузва, ليته سكت, ам кис хьанайтӀа. Яни Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام таб гаф, тапарар шагьидвал авун, яни ам гьам виридалай чӀехи гунагь я, яни адакай яргъал хьухь, чвез за хабардарлух гузва. Яни акьван и гаф текрарна хьи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин язух атана, сагьабайри лугьузва хьи, ليته سكت, ам кис хьанайтӀа, бес хъувунайтӀа. Ва гьакӀни гьадисра атанва, лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: أما أنا فلا آكل متكئا. Амма за агалтна фу незвай туш. Яни далу стулдиз яна, дивандиз яна, къвалахъди агалтна, икӀа, акӀа, алимри лугьузвайвал, икӀа агалтна фу тӀуьн къадагъа атанвайди. Яни адан мана агалтна архайин пара незвай туш. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гьерекат галай хьиз, метӀер чилиз яна ацукьна тӀуьр вахт хьана ва, яни акӀ незва хьи, архайин ацукьзавач. Ва амма Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم уьмуьр кьиле тухун, яшайишдикай хабар кьуназ хьуй. Лугьузва Мугьаммад ибн Сирин лугьудай табиинди, رحمه الله, Абу Гьурайрадин гафар агакьарзава. Абу Гьурайради, رضي الله عنه, лугьудай вахт авай тир, зун Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин кӀвалинни минбардин арада, яни мискӀиндин юкьвал чилел алабар хьана, чӀур хьана. Сад атана вичин руфунал храл кӀвач эцигна, тамашна лугьудайла, фикирдай, вичик жин галай хьиз, мажнун хьиз, делид хьиз. Амма зун делид тушир лугьузва, зун гишила ярхар хьанвай тир. Имам Тирмизиди и гьадис гъана, лугьуз кӀанзава хьи, яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз гьадаз гудай фу авачир, гьадаз куьмек жезвачир, вучиз лагьайтӀа ам а гьелина тадачир хирада, адаз мумкинвал авайтӀа, صلى الله عليه وسلم, яни гьакьван кесиб тир Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام ва асгьабияр. Ахпа гъазаватар хьайила кьулухъ девлетар хьайиди абуруз. На ятӀани абуру Аллагьдин рекье харж авурди вири. Лугьузва Малик ибн Динар лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай: ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم من خبز قط ولا لحم إلا على ضفف. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم фудикай са чӀавузни тух хьайи туш, яни тухдалди фу гьатур туш, ва яки як, тухдалди недай як гьатур туш лугьузва, тек са мугьманар, инсанар гьалтайна гьабур галаз тӀуьрла тух жедай тир, гьамани гьамиша ваъ. Нуъман ибн Башир лугьудай сагьабиди лугьузва, رضي الله عنه: ألستم في طعام وشراب ما شئتم؟ Куьне квез кӀандайвал, яни гьикьван кӀандатӀа гьакьван нез хъвазвани? لقد رأيت نبيكم صلى الله عليه وسلم وما يجد من الدقل ما يلأ بطنه. Заз куь пайгъамбар акунай, صلى الله عليه وسلم, руфун тухар жезвачир, гьатта виридалайни пис сортунин хурмадал руфун ацӀур жезвачир, яни гьамани гьатзавачир тухдалди. Лугьузва пайгъамбардин юлдаш тир, صلى الله عليه وسلم, Аишади, муъминрин дидеди, варз жедай кӀвале цӀай авачиз, яни цӀай ягъана чурадай шей авач, незвайди хурмани яд тир лагьана. Са риваятда са шумуд варцар жедай, вахтар жедай, пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم са юлдашдин кӀвалени цӀай авачиз. Адавай хабар кьурла, куьне вуч незва лагьайла, кьве чӀулав шей лугьудай, яни хурмани яд лагьай чӀал я. Лугьузва Абу ТӀалгьади, رضي الله عنه, чна шикаят авунай пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, гишинзава лагьана, ва чна хкажна жи руфунар къалурнай, руфунал гишила къван кутӀунвай тир. Пайгъамбардини хкажна вичин руфун къалурна, عليه الصلاة والسلام, кьве къван кутӀунвай гишила. Имам Тирмизи, Бухари ва Муслима ва масабур риваятнавай кьиса я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم куьчедиз акъатнавай, яни а чӀавуз куьчедиз акъатдай вахт тушир, чими вахт тир, нисин ара. Абу Бакр атана анкай. Вун вучиз акъатнава лагьайла, икӀ лагьана, пайгъамбардиз салам гуз, صلى الله عليه وسلم, гьадан чин акваз. Гьа чӀавуз анкай Умарни атана, رضي الله عنه, вун вучиз акъатнава лагьайла и чӀавуз кӀваляй. Умара лагьана, гишин хьана лагьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана, зазни гишин хьанвай лагьана. Ша фин лагьана. Са чӀехи багълар авай, хипер, гьайванар пара авай са сагьаба авай тир, Абул Гьайсам Малик лугьудай, Аллагь адалай рази хьурай. Рак атана эвер гайила, юлдаш рахана. Флан кас гьинава лагьайла, яд гъиз фенва лагьана. Са арадилай хтана хвешила-хвешила, зи диде-буба вун патал къурбанд хьуй, я Расулаллагь, лагьана гарданар кьуна хвеши хьана. Са риваятра атанва, кьин кьуна лагьаналда, валлагьи, дуьньядал залай хъсан мугьман авай кас авач. Залай багьа мугьман авай кас авач. Сагьабади хвешила гъана са шей гьадал ацукьарна асгьабини Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام къуру хурмаярни яд гъана эцигна. Пайгъамбарди лагьана عليه الصلاة والسلام, вач фена а хъуьтуьл свежий хурмайрикай тамаш садра аватӀа. Сагьабади лагьана, я Расулаллагь, за гьабурни гъизва, ибурни гъизва, яни гьибур кӀанзаватӀа гьабур недайвал куьне. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди Абу Бакр ва Умара пудани гьи хурмаяр тӀуьна яд хъвайила Пайгъамбарди икӀ лагьана عليه الصلاة والسلام, и няметдикай квевай хабар кьадайди къияматдин юкъуз. Къайи серинник, хъуьтуьл хурмаяр, къайи яд. Ахпа и Малик чукӀул къачуна хеб тукӀваз звериз кӀанзавай Пайгъамбарди икӀ лагьана عليه الصلاة والسلام, килиг, нек галай хеб тукӀваз тахьуй гьа, тукӀуна гъана, гьабур ахпа якни тӀуьнай. صلى الله عليه وسلم. И гьадисда къалурзава хьи, виридалай хийирлу инсанар тир Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, Абу Бакр ва Умар, абурун ахьтин девирар хьанва хьи, гишила кӀваляй акъатнава, кӀвале недай затӀ авачиз. Ва гьакӀни гьадисда субут ава хьи, Аллагь Таалади чаз ганвай гьар са нямет къияматдин юкъуз хабар хкажзавайди я, гьисаб ийизвайди я. Вуч лагьанай? Аллагьдал кьин хьуй, квез ганвай няметар я, къияматдин юкъуз квевай хабар хкведайди лагьана. Яни чна незвай гьар са шей, нямет Аллагь Таалади ганвай, къияматдин юкъуз гьисаб ийизвайди я. Гьисаб ийизвайди лагьайла, азаб гузва лагьай чӀал туш, вучиз лагьайтӀа къияматдин юкъуз гьисаб кьве жуьре авайди я. Сад ава, хабар кьуна, адавай жаваб гуз жезвач, шукур авунвач Аллагь Тааладиз, ибадат авунвач, дуьньядин гьар са шей ганватӀани, ва Аллагь Таалади адаз азаб гун. Сад ава мусурман муъминдиз Аллагь Таалади лугьузва хьи, ваз гана, ваз икӀ авунайни, гана, гана, инсандин хиве кьазва. Ахпа Аллагь Таалади гунагьар гъил къачузва. Яни Аллагь Таалади ваз ганвайди ваз къулгьузва. Аллагь Тааладивай тӀалабзава хьи, чаз къияматдин юкъуз гьа кьвед лагьай асан, рагьат гьисаб хьуй, я Аллагь. Ва гьакӀни и гьадисда мусафирар туштӀани, яргъал рекьерай хтанвачтӀани, пара кӀандай жуван са стха акурла хвеши хьана, яни адет кьун тавуна, гарданар кьуртӀа, машат авач. Акай хтун кумазни вучнай, Пайгъамбарди гардан кьунай, صلى الله عليه وسلم, сагьабиди, хвеши хьайивиляй. Яни вучиз лагьайтӀа асгьабийрин адет тушир. Яни Пайгъамбарди ва асгьабийри, عليه الصلاة والسلام, гьар сефер сад садал гьалтайла, гъил ягъана, яни са бязибуру ийидай хьиз, къуьн-къуьнуь гилягьун ва яки гарданар кьадай тушир, ам адет тушир. Амма, яни, арабир, яни хвеши хьана, жуван стха пара кӀан хьана, ва яки геж-геж акурла гардан кьуртӀа, машатвал авач, والله أعلم. Яни хуьруьн къене гьар сефер жуван къунши, стха акурла, суннада атанвайди вуч я? Яни гъил ягъа жеда, чина хъуьруьнаваз салам гун я. Им я суннада атанвайди. Гьар сефер акурла гарданар кьун ваъ. Сагьабайрин адет тир, сеферда яргъал рекьяй хтайла гьа чӀавуз гардан кьадай тир, къужахда кьадай тир. 10-дакай сад тир, чан аламаз женнетдин шад хабар ганвай Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه дуьньядилай фидайла, Шурадин ругуд инсандикай сад тир. Меккада сифте дин кьабулнавайбурукай пуд лагьай, са риваятда ирид лагьай кас тир Саад ибн Аби Ваккъас лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва: зун Аллагьдин рекье сад лагьай хьелина ахъайнавай инсан я жигьадда. Сад лагьай душмандин иви экъичнавай инсан я. Ва зун сагьабийрихъ галаз гъазаватра, сеферра жедай тир, недай шей авачиз, таран пешер недай тир, сивиз хер акъатдалди. Гила за капӀ дуьзгуьн ийизвач лугьуз, рахазвайбур акъатнава. И гьадисда къалурзава хьи, асгьабийри сабур авуна, четинвилерал недай затӀ авачиз, Аллагьдин рекье гъазаватар авунва, Аллагь рази хьуй абурулай. 23 йисуз Пайгъамбардихъ галаз хьанвай, عليه الصلاة والسلام, алим сагьаби, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, женнетда ава лагьана шад хабар ганвай Саад ибн Ваккъас хьтин сагьабиди дуьзгуьн капӀзавач лугьуз инсанар акъатнавай гьа девирда, бес чи девирда вуч хьуй? Лугьузва Утба ибн Гъазван лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, са сефер чеб ирид кас тир лагьана Пайгъамбардин галай, عليه الصلاة والسلام, рекье авай тир Аллагьдин рекье, чпиз недай са шейни гвачиз гишила пешер незвай лагьана таран, сивериз хер акъатна. Ва гьакӀни 10-дакай сад тир, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди чан аламаз женнетдикай шад хабар ганвай Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه дуьньядилай фидайла, яни халиф чӀехиди хкягъун патал шура, советдикай, ругуд касдикай сад тир, муьжуьд лагьай кас я дин кьабулнавай, Абдуррагьман ибн Авф лугьудай сагьабади, رضي الله عنه, гьада вилик суьнуьда аваз, патнусда аваз, фуни як гъайила, гьам акурла шехьна, дериндай шехьна. Вун вучиз шехьзава, я Аба Мугьаммад, лагьайла, икӀ лагьана: Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ва адан хизан мухан фудикай тух хьайи туш са чӀавузни лагьана. Ва гьакӀни, стхаяр, интернетда квез аквазва, бязибуру Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلمдин пекер, къапар, яракьар, кӀвачин къапар къалурзава ман. Адаз субут авай туш, стхаяр, тапарар я. Сенед гъурай, субут, делил гъурай, гьикӀ гьадисриз сенед аватӀа. Ябурувай сенед гъиз жедай туш. ГъайтӀа гьа чӀавуз чун къведа, тамашда ва табаррук ийида, яни берекат къачуда. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم чӀарар, беден, гьада галукьнавай пекер, яни беденда алукьнавай пекер, абур вири гьадалай, яни яд илична, начагъзавай азарлудаз гуз жеда, берекат патал кӀвале тазвайди я ва има ижма я, сагьабийри ийидай тир. Ва и кӀвалах Пайгъамбардиз хас я, صلى الله عليه وسلم, амайбуруз ваъ. Яни делил вуч лагьайтӀа, асгьабийри ахьтин кӀвалахар авур туш. Яни, месела, кьил твайла чӀарар пайиз, ма им квез берекат патал, ва я ки табиинри ви чӀарар це ман, ви чурурай чӀар акъудна заз це ман, кӀвализ тухун берекат патал, ихьтин кӀвалахар авур туш. Ибуру, яни ачух-ашкар, яни къалурзава хьи, асгьабийрин фагьум вуч я, берекат къачун анжах Пайгъамбардилай, صلى الله عليه وسلم. Вучиз лагьайтӀа ам адан дин вич берекатлу инсан тир Аллагьдин патай, صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله, къведай тарсуна давам хъийида чна. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.